Hei ā kengokengo, whakarewahia mai ai e Hone Harawira tōna rōpū tōrangapū hou ki runga i te marae o Te Māhurehure i Tāmaki Makaurau. Kua tīmata te marae ki te whakariterite mō tērā hui nui āpōpō me te aha i tae ake a Roihana Nuri ki reira. He rohe ki Porirua, he pukapuka hoki, ināianei ko ia te ingoa o te rōpū torangapū hou o Hone Harawira. He tīmatanga mō te pāti, engari he tepe o te hīkoi nei, mai, mai rānō, mō ake tonu atu, tērā kia, kia tū ā tōna wā te tino rangatiratanga mō Ngāi Tāua Te Iwi Māori. Koinei ngā kaitaunaki, he kaiporotēhi, he mema pāremata o mua, tae atu ki ngā uniana, heoi, katoa o rātou nō te taha mauī. So I think that at the moment, I think that Hone will lead a movement which will address those issues and I'm very supportive to be part of helping that. Koinei te marae o Te Māhurehure, hei āpōpō ka tae mai ai a Hone Harawira me ana tino kaitautoko ki te whakarewa i tana rōpū tōrangapū hou. Engari he rā nui hoki mō act āpōpō. You're getting two versions of New Zealand, you know? Let's all pretend we're white and rich and screw everyone else for whatever you can get, or New Zealand has moved on and it's about an inclusiveness and about you are your brothers and sisters keep, keep, keeper. Kua tīmata rā ngā mahi whakatika i te marae. I tae mai ahau mai Whakatāne i tēnei rā, ā, ki te whakanui i tēnei whakarewatana rōpū, rōpū mana, manaaki, mana a Hone Harawira. Koinei te papa o te whare i tēnei rā. Kei hea taku reo? Kia tū tētahi reo motuhake, tētahi reo mō te iwi Māori ki roto i te whare mīere. I tēnei wā, ko te Pāti Māori te reo Māori o te Pāti Nāhinara. Ko wai rā hei ārahi i a. Kotahi anake te kaiarataki o tēnei rōpū, ko Hone Harawira. Roihana Nuri, Te Karere.